Hæ, ég Huldar og ég langaði eiginlega bara aðeins að ranta yfir því hvernig Íslendingar eru að kenna íslensku, ranta eða ekki ranta. Ég er með umbótatillögur hvernig við getum kennt innflytjendum íslensku betur. Af því að ég þekki nokkra innflytjendur sem hafa reynt að læra íslensku og það gengur ekkert sérstaklega vel hjá þeim og fólk talar að íslenska sé eitthvað erfiðasta tungumál í heiminum til að læra. En ég er algjörlega ósammála því. Ég held því fram að við Íslendingar séum bara ekkert sérstaklega góðir kennarar þegar kemur að því að kenna innflytjendum. Og bara svona sem dæmi þetta sko, þá heyrði ég af einhverjum gæjum sem flutti frá Póllandi til eitthvað á Suðurströndina, byrjaði að vinna þar og þeim var svo bara kennd enska á vinnustaðnum. Þeir töluðu bara pólsku, ekki íslensku, ekki ensku, bara pólsku. Og þeir sem voru vinnandi fyrir á staðnum í staðinn fyrir að nýta tækifærið og kenna þessum Pólverjum sem voru að flytja til landsins íslensku, þá var ákveðið að kenna þeim ensku. Og það var ekkert endilega ákveðið, skilur. En þetta svona viðhorf sem við höfum einhvern veginn til þess að fara alltaf í enskuna er svona það sem er hluti að koma í bakið á okkur, sko. Af því að við flest, okkur þykir frekar vænt málið okkar og viljum að innflytjendur læri það líka. Þannig að ég held að við ættum að vera duglegri að hjálpa þeim. Ok, ég er búinn að tala ógeðslega mikið þetta. Sko, ein önnur saga. Vinkona mín, hún er frá Bandaríkjunum, hún kom til landsins fyrir einhverjum árum og hefur bara verið í skóla sem allt er kennt á ensku, en hún tók íslensku fyrir innflytjendur áfanga, sko. Ég held meira að segja 2 eða 3 jafnvel. Og það eina sem hún man úr þeim áfangum, þú veist, hún kann alveg nokkur orðskilur og hefur verið að vinna bara einhvers staðar, en eina orðið sem hún kann úr þessum áfengum er magaspeglun. Já, einmitt, leyfum því aðeins svona að meltast, sko. Magaspeglun er ekki orðið sem ég býst við að læra þegar ég tek áfenga í einhverju tungumáli fyrir byrjendur eða innflytjendur. Þannig að það er ógeðslega fyndið. En það sem við klikkum oftast á er að við erum svolítið svona að ýta á það að fólk tali rétt. Við gefum fólki ekki tækifæri til þess að prófa sig áfram og við tölum of hratt og óskýrt. Þannig að, hvernig lögum við þetta? Þegar það er einhver sem er að tala við okkur, þá byrjum við alltaf á íslenskunni. Það skiptir ekki máli hvernig fólki lítur út eða hvort þú hafir heyrt þau tala á einhverju öðru tungumáli. Ef þau eru að koma að þér, þá ertu ekki að fara að segja good day, sko. Þá ertu að fara að segja góðan dag. Þannig að við byrjum alltaf á íslenskunni. Gefum fólki tækifæri og ef þau vilja ekki tala á íslensku við þig eða því að þau kunna ekki, þá munu þau láta þig vita. Það er bara svoleiðis. Þannig að byrjum á íslenskunni og svo ef þau láta þig vita, hei, ég er ekki til í að vera að tala íslensku núna, er bara túristi eða, þú veist, nennir því ekki, ég bara ekki skapa fyrir það, whatever, sko. Þá bara skiptum við yfir á enskuna eftir að þau láta okkur vita. Þegar að þau segja svo við okkur, góðan dag, veistu matsölustaður, ég mikið svöngur, eða eitthvað svoleiðis, þá vitið þið nákvæmlega hvað þið verið að tala um. Það er verið að spyrja ykkur matsölustað og það er verið að spyrja það vegna þess að þessi manneskja finnur fyrir svengd. Þannig að það þarf ekki að segja afsakið, actually we don't say veistu matsölustaður. No, we say veistu matsölustað. Yes. Nei, maður segir ekki svoleiðis. Maður segir bara, já, heyrðu, það er staður rétt hjá. Nei, maður segir það ekki svona hratt, þetta var of hratt hjá mér og kannski óskýrt. Maður myndi segja eitthvað svona, já, það er matsölustaður hér í nágrenninu, eða þarna, eða eitthvað svoleiðis. Og ef þú vilt kenna þeim hvernig að bera orðin fram rétt, sko, þá getur gert það sama og gert á leikskólanum með börnin. Og sem einstaklingur sem lærði frönsku í Frakklandi, þá er ógeðslega næst þegar fólk gerir þetta. Og maður tekur alveg eftir því. Að í staðinn fyrir að segja, maður segir matsölustað en ekki matsölustaður, þá getur maður sagt sem sagt, já, daginn var ég að leita að matsölustað af því að ég var svangur. Eitthvað, skilur. Þannig að þú endurtekur setninguna með orðinu rétt beygt. Rétt beygðu,
rétt beygt. Þið megið kommenta hvernig maður segir þetta á íslensku, Jesús. Allavega, maður endurtekur setninguna, eða endurtekur allavega orðið og með réttri beygingu. Þannig að þessi einstaklingur heyrir hvernig maður á að beygja þetta rétt í þessu samhengi og fær ekki á sig, maður segir þetta svona, að það er svo leiðilegt þegar maður skilur að gera eitthvað og það er endalaust eitthvað mismunandi fólk að segja manni sko, nei, þetta er ekki rétt hjá þér sko, þetta er ekki rétt, maður á að gera það svona en ekki eins og þú ert að gera það. Það er bara geðveikt niðurdrepandi. Og þú veist, ég fór hérna til Mexíkó árið og var að gista hjá konu sem tala bara spænsku. Það var algjör snilld sko, og af því að þú veist, ég var bara eitthvað að reyna að tala spænsku af því þú veist, það var eina leiðin til að segja eitthvað samskipti skilurðu. Og það bara hvert einasta skipti sem ég sagði eitthvað á spænsku. Ég hef ekki hugmynd hversu rétt beygt þetta hjá mér skilur, ég kann ekki spænsku sko. En alltaf þegar ég reyndi eitthvað, þá voru allir Mexíkanarnir bara wow, hann talaði spænsku, alveg bara ekki að það var geggjað sko. Það var algjör snilld, mjög peppandi þegar maður er að læra tungumál. Þegar fólk peppað yfir því að maður sé að nota tungumálið þeirra. Það í alvörunni snilld. Þannig að ef þið hittið einhvern innflytjanda sem er að nota íslenskuna, hrósið þeim fyrir það. Að bara þó að þessi glata skilur, verðið bara eitthvað, hei, vel gert, hérna, 5 sko, klestan eða eitthvað sko, bara, eða horfa á þau svona og brosa og kinga kolli. Fólk finnur fyrir því sko að það alveg bara eitthvað svona, wow, já, ég að standa mig vel, takk. Í staðinn fyrir að taka hérna, ekki segja maður svöngur, þú veist, það er ógeðslega leiðilegt. Þannig að höfum þetta gaman, það er miklu skemmtilegra og ef þetta er skemmtilegt, þá er fólk til í að læra þetta. Ef við erum ógeðslega leiðileg við innflytjendur og erum alltaf að leiðrétta þau beint sko, ég veit að við vorum öll alin upp við það og það er bara allt í lagi að það sé okkar menningu skilurðu, en hérna við þurfum svolítið að vera sveigjanleg þannig að innflytjendur hérna læri íslensku betur og meira og við hjálpum þeim svolítið við það. Maður sjá, þannig að ég er búinn að taka þetta, svo þegar við erum að svara þeim þá segjum við ekki já, hann er bara þarna bara, eða eitthvað svoleiðis, matsölustafurinn, þetta var dæmið að áðan sko, þannig að þá segjum við já, hann er þarna. Eða eitthvað svoleiðis. Þannig að þú veist, maður passa sig að tala rólega og þegar ég segi rólega þá er ég ekki endilega að meina að hvert orð þurfa að vera sagt rosalega hægt. Ef þetta er langt og flókið orð þá kannski segja það hægt en þú mátt segja hvert einasta orð á sama hraða og venjulega en þú verður bara að passa að hafa bilið á milli orðana geðveikt ýkt. Því þegar maður er að læra tungumál, allavega finn ég geðveikt mikið fyrir því þegar ég er að hlusta á önnur tungumál að ég heyri alls ekki hvenar orðin enda og næsta orð byrjar. Það er bara eitthvað geðveikt erfitt fyrir mig að heyra það sko. Þannig að hérna, passið að hafa bilin á milli orðana löng. Já, maður sjá. Þannig að leiðrétta með því að endurtaka, ekki leiðrétta með því að leiðrétta. Bil á milli orða og hverja. Ég held að þetta sé svona helsta dæmið, þú veist, hver sem getur gert þetta, það er ekki flókið. Og ég myndi svolítið svona íta á fólk sko, hei, hérna, ef þú ert að fá einhvern innflytjanda til þín í vinnu eða hanga með þér eða whatever skilur, þá bara að bjóða þeim það að þú talir við þau íslensku allan tíman. Og því það er svo þægilegt, ok, það er alls ekki þægilegt, það tekur geðveikt langan tíma að koma einhverjum skilaboðum á milli, en þegar ég var að læra frönsku, þá hjálpaði það mér geðveikt mikið sko að ég tók ákvörðun að ég ætlaði að læra frönsku og að ég skildi sko gera það bara með öllum orðum. Þannig að þegar ég var að tala við fólk, þá sagði ég við þau, hei, ég ætla að tala á frönsku og þú ætlar að svara mér á frönsku. Og ef ég skilði ekki, þá ætla ég bara að spurja út í öll orðin, skilur. Þannig að þú veist, gefa þeim tækifæri á að spurja út í öll orð sem þau skilja ekki og fá þau til þess að tala við þig á íslensku líka, af því að margir sem er að læra tungumál eiga það til að læra bara að hlusta og læra ekkert að tala, skilur. Þannig að þegar þau eru að svara og svara á ensku, að púlla sko hérna, ertu vissum að vilja svara á ensku, viltu ekki bara læra hvernig þú segir þessa setningu á íslensku? Af því að það er langgaglegast að læra orðin sem maður er að nota, af því að það eru orðin sem maður er að nota. Þú veist, það get óhentugt að vera að læra orðið magaspeglun þegar maður gæti verið að læra einhver önnur orð sem að eiga við þegar hvar sem maður er í vinnunni. Þannig þú veist, nema þú vinnir í heilbrigðiskerfinu og þarft að nota orðið magaspeglun eða tryggingum eða eitthvað, ég veit ekki hverjir nota orðið magaspeglun mest, en þið skiljið hvað ég meina. Já, ég held að það sé allt saman. Hei, gangi ykkur vel, kennum fólk íslensku, takk fyrir mig.